Hoy vamos a ver las lenguas de España. En España, en algunas comunidades, se emplean dos lenguas diferentes. Estas comunidades son bilingües, por lo tanto tienen dos lenguas oficiales, tal y como se recoge en la Constitución española. Las comunidades con dos lenguas oficiales son las siguientes: las Islas Baleares, Cataluña, el País Vasco, Galicia, Navarra y Valencia. La mayoría de las lenguas habladas en España provienen del latín, es decir, son las llamadas lenguas romances. El castellano, también llamado español, especialmente fuera de España, es una lengua romance y es la lengua que se habla en un mayor número de países de las cuales se hablan en España. Tiene muchas variantes regionales, como las de Sudamérica o Centroamérica, además de una variante específica del sur de España llamada andaluz. Nos vamos a detener un poco en esta variante en concreto, aunque dentro de ella misma también existen variedades, ya que no en todas las regiones de Andalucía se dan la misma clase de características. Algunas de las características que se dan en las distintas regiones son las siguientes: el seseo, que consiste en pronunciar la C como una S, el ceceo, que consiste en lo contrario, es decir, pronunciar la S como la C, el yeísmo, que se extiende no solo en Andalucía, sino en otras regiones, que consiste en no diferenciar entre la pronunciación de la L y de la Y, la pérdida de la S final de una sílaba o la pérdida de otras consonantes finales, en este caso a final de palabra. Supresión de la D en los participios, como por ejemplo, en vez de pintado, pintao, algo que también se da en otras regiones. El intercambio de la L y la R en el final de sílabas, como por ejemplo culpa, curpa, es decir, culpa en vez de culpa. El catalán, también llamado valenciano o incluso mallorquín, es una lengua romance que se habla en el mayor número de comunidades, además, evidentemente, del castellano en España. Su nombre, como ya hemos dicho, varía según la región en la que se emplea. Hay personas que dicen que son lenguas diferentes y otras que, por el contrario, la llaman de forma distinta, pero creen que es la misma lengua y que solo se trata de variaciones regionales. Es lengua oficial en Cataluña, Valencia y las Islas Baleares. Además, fuera de España, también es lengua oficial en Andorra y se habla en algunas regiones cercanas, como el este limítrofe con Cataluña de Aragón y una ciudad en la isla de Cerdeña. El gallego es una lengua romance que se habla en Galicia y es muy similar al portugués, hasta tal punto que durante muchos años se consideraron ambas como la misma lengua. Como ya he dicho, es la lengua oficial en Galicia, aunque en zonas cercanas, por ejemplo, León, también se utiliza en ocasiones.
No todo en León, solamente en la parte de León más cercana a Galicia. La última lengua oficial, además del castellano, de España, es el vasco. Es una lengua prerromana, es decir, no está emparentada con el latín. Es la única lengua que no es una lengua romance de las que se hablan en España. Su origen es desconocido, o sea, se han hecho muchos estudios, pero no se hallan coincidencias del vasco con otras lenguas o raíces lingüísticas. Es la lengua oficial en el País Vasco y en parte de Navarra. Además, esta lengua se unificó hace cerca de 40 años, pues las variantes dentro de estos mismos territorios eran tan grandes que su unificación fue necesaria para poder emplearla como lengua oficial. Esta unificación se llama Euskera Batua, que significa literalmente vasco unificado, o casi literalmente al menos. Por último, hay algunas otras lenguas en España que también tienen cierta pervivencia, aunque no se llegan a considerar lenguas oficiales de los territorios. La primera es el asturleonés, más conocido como bable, el cual se habla en Asturias y en ciertas zonas de León. Se reconoce como dialecto histórico y se han hecho trabajos para recuperar la gramática de esta lengua. También tenemos el aragonés, que es tan poco hablado que no se llega a considerar una lengua en sí misma en la actualidad. Además de estas dos lenguas, hay otras variantes, como por ejemplo el aranés, que se considera una variante o una lengua, incluso una lengua por derecho del catalán, y algunas otras mucho más minoritarias que se consideran dialectos de las lenguas anteriormente mencionadas.